So ngoku le vaccine esithetha ngayo ngoku, esinayo ngoku eSouth Africa, iyakwazi ukumelana nolu hlobo lukhoyo lentsholongwane ye-COVID? Now, into ebalulekile kakhulu is that ke xa sithetha uba into iyamelana nento, noko kuzawufuna ngathi siyayicacisa uba sithetha uba imelana nantoni na. Umsebenzi wevaccine wohlukile, nangona sizibiza njengento eyi-one, wohlukile. Ezinye iivaccine zikukhusela uba ungabi sayifumana intsholongwane altogether, yile nto kuthiwa yi-prevention. Ezinye iivaccine ziyakukhusela into yoba noba uyifumene noko ingakwenzakalisi. Ezinye iivaccine ziyakwazi ukukhusela into yoba ubuyifumene wanalo umkhuhlane wayo, kodwa ke ikunqande into yokuba ungafumani kwisigulo esikubeka uba ube ungaba ugulela oogqirha nezicaka, kufuneka ube sesibhedlele okanye ikubulale ivaccine. So le nto yenzekileyo ke kule vaccine ngenxa yale variant ayenzi umsebenzi omhle yokuba inqande isifo sikaCOVID sikufumane. Ayiwenzi umsebenzi omhle yokuba xa usifumene noko ube nawo umkhuhlane, intloko ibe buhlungu, umzimba ube buhlungu, ube nalo ukhohlokhohlo, nomqala ube buhlungu, ungakwazi ukuva, zonke ezo zinto le variant, le vaccine ayizinqandi ezo zinto ngohlobo. Iyazinqanda, kodwa ke noko ifela ngaphantsi. So uba ngaba besiba yi-10, iyawukunceda abayi-5, mna nawe sikweli cala singabikho kwelaa hluko lokuba inganqandi, inqande isifo, inqande ukuthi what is called i-mild diseases, ayenzi loo nto. Kodwa ke sonke xa uyifumene la vaccine iyayinqanda isifo esenza uba ube nepneumonia okanye iyesandla, that is called isifo noko esikubizela ugqirha necaka, kufuneka uyolaliswa esibhedlele. Iyayinqanda into yokuba xa ufumene iCOVID, ubufumene ivaccine, uba mawuyolala esibhedlele, kuthiwa i-hospitalization, uyonida i-oxygen, iyayinqanda loo nto. Iyayinqanda into yokuba iCOVID ikwenze mawuyolala esibhedlele, ufe, ikubulale, iyakukhusela kwezona. So into esifumeneyo ngoku kweli lokuqala lokukhusela ukufumana iCOVID ne-mild disease okanye i-moderate, ivaccine lesenayo kule ka-AstraZeneca ayisebenzi ngohlobo besifuna ngayo. Kweli le uba ikunqande uba ube isifo esinzima esikulalisa esibhedlele, uyokwenza uba uyofumana i-oxygen okanye i-ICU okanye ude usweleke, loo nto ke iyayinqanda loo nto leyo. Isebenza njengezinye iivaccine nakwamanye amazwe.